Gloriosa dicta sunt Dei Maria, quia fecit tibi magna, qui potens est. Magnificat anima mea Dominum, et exultavit spiritus meus in Deo salutari meo. Gloriosa dicta sunt de te Maria, quia fecit tibi magna, qui potens est. Quia expexit humilitatem ancile suae, et enim ex hoc beata medicent omnes generationes. Gloriosa dicta sunt de te Maria, quia fecit tibi magna, qui potens est. Et misericordia eius a progenie in progenies timentibus eum. Gloriosa dicta sunt de te Maria, quia fecit tibi magna, qui potens est. Fecit potentiam in brachio suo, dispersit superbos mente cordis sui. Gloriosa dicta sunt de te Maria, quia fecit tibi magna, qui potens est. De possuit potentes de sede, et exaltavit humiles. Gloriosa dicta sunt de te Maria, quia fecit tibi magna, qui potens est. Esuriente simple vit bonis, et divites dimisit inanes. Gloria
quia fecit tibi, magna qui potens est. Suscepit Israel puerum suum, recordatus misericordiae suae. Gloriosa dicta sunt de te, Maria, quia fecit tibi, magna qui potens est. Sicut locutus est ad patres nostros, Abraham et semini eius in saecula. Gloriosa dicta sunt de te, Maria, quia fecit tibi, magna qui potens est. Gloria Patri et Filio et Spirito Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloriosa dicta sunt de te, Maria, quia fecit tibi, magna qui potens est.